Dämadä mi wee ruec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n. Thilɛ gan mi bi cuc thi̱n. Thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuɔr Online TV kä jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac ban jɛ liŋ. Ɛŋut kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ba liŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni din kɔ̱kiɛn. Ɛn ruac ɛmɛ ruac ɛ bia liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛ ruac mi ca tha̱a̱ny inɛ ca lat ɣöö ca ŋuɔ̱t yuɔr piny kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ kɛ kui̱ muɔ̱ni. Ca lat ɣöö mun ɛ duŋ wec, ciɛ duŋ thuɔ̱k duëël kɛl, kiɛ ciɛ duŋ dhuaaran, kiɛ ciɛ duŋdu ji̱ ram ɛmɔ mi guic ɛmɔ mun ɛ duŋdu. Ca lat ɣöö mun ɛ duŋ kumɛ South Sudan kiɛ duŋ wec South Sudan kiɛ mun puɔ̱nydɛ ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Ɛ jɛn ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca ŋuɔ̱t ɛ tɔ̱ ca kɛ yuɔr piny ɛn tämɛ, nhiam kua̱rändan kɛp rɛy wec, kä South Sudan, ni Salva Kiir Mayardit ban jɛ cu liŋ kɛɛl ɛ lɛr ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci ji̱ ŋuɔ̱tni tin te muɔ̱n piny diɛɛr rɛy wec kä South Sudan duɔl kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ kui̱ ko̱rä tin tuɔɔk kɛ kui̱ muɔ̱ni. Kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ gak gaakni te gaak naath thi̱n kɛ kui̱ muɔ̱n tin kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ci kuäär ni Salva Kiir jɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö mun ciɛ duŋ dho̱ri, kiɛ mun ciɛ duŋ raan, kiɛ mun ciɛ duŋ thok duëël ɛmɔ. Cɛ lat ɣöö mun ɛ duŋ wec South Sudan kɛɛliw, kiɛ mun ɛ duŋ nɛnɛ diaal. Thilɛ ram mi bi ɛ lar i̱ mun ɛmɛ i̱ ɛ duŋdä, kiɛ mun ɛmɛ ɛ duŋ gua̱ndɔɔŋdɛ, kiɛ mun ɛmɛ ɛ duŋ man, kiɛ mun ɛmɛ ɛ duŋ ciɛ mani. Ɛn mun ɛmɛ ɛ mun South Sudan. Ɛn raan derɛ yieth kɛ mun kɛ ŋuɔ̱t tin ca yiath piny rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö ɛn warɛga mɔ tha̱a̱ny kɛ jɛ kɛ ɣöö tëëkɛ naath kiɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti ci rɔ̱diɛn la̱th lät ɛn ɣöö kɛn ɛ mun ɛ duŋdiɛn. Lät kɛn ti jiäk, näk kɛ naath kiɛ go̱o̱r kɛn ko̱ri rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ muɔ̱ni. Ca lat ɣöö ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ba naan nyuɔ̱th ŋuɔ̱t ɛn ɣöö nɛmɛ ci cuɔ̱ŋ. Ɛn mun ɛ duŋ Kuɔth kä mun ɛ duŋ kumɛ South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö jɛn kɛ ɣöö no̱o̱ŋ naath tɛ̈rɛ ti ŋuan ba ŋuɔ̱t ba kɛ yi̱k la̱th lät mi nyuuth ni ɣöö mun ciɛ duŋ raan, mun ɛ duŋ kumɛ South Sudan. Ɛ ram mi tekɛ mun ciɛ bi lar ɛ duŋdɛ ba jɛ ka̱mɛ ɛ kumɛ South Sudan bɛ kulɛ tekɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö mun ɛmɔ ɛ duŋdɛ ca jɛ lat inɔ. Ca lat ɛ ram kɛl, ram mi cɔal kɛ Michael Chieng Jiɛk, kuäär Minister of Land, Housing and Urban Development, kiɛ kuäär muɔ̱ni kɛnɛ duël rɛy wec kä South Sudan ɛn ɣöö ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat ɛn ɣöö ca ŋuɔ̱t ca kɛ yiath piny kä ɣöö mun ɛ duŋ nɛɛni diaal. Ca jɛ lat inɔnɔ. Mun ciɛ duŋ ram kɛl kiɛ mun ciɛ duŋ dhuaar. Mun ɛ duŋ kumɛ South Sudan kɛɛliw. Ci Michael Makuei jɛ lat ben ɣöö lɛr ɛ naath diaal tin kɔn tekɛ muɔ̱n ɛn ɣöö ka̱n ɛ lar ɛ ŋuɔ̱n South Sudan ɛn ɣöö mun ɛ duŋ ram kɛl kiɛ mun ɛ duŋ gua̱ndɔɔŋ raan kiɛ mun ɛ duŋ dhuaaru. Ca lat ɣöö rɛy ŋuɔ̱n ni South Sudan tin ca yiath piny ca lat ɣöö mun ɛ duŋ nɛɛni diaal kiɛ duŋ South Sudan. Mun te ni kumɛ South Sudan kɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö bɛ jɛ ka̱m naath tin kɔ̱kiɛn. Thilɛ ram kɛl mi tekɛ lua̱ŋ kä ɣöö bɛ lar mun ɛmɛ ɛ duŋda kiɛ duŋ dhuaar ɛmɔ. Thilɛ jɛ, mun ɛ duŋ South Sudan. Kä ŋuɔ̱t thilɛ mi ce̱tkɛ nɔ. Ɛn mun ɛmɛ ɛ mun duŋ South Sudan kɛɛliw ca jɛ lat ɛ Michael Makuei. Ciɛ lat ɣöö naath ti ŋuan guic kɛ ŋuɔ̱t ɛn ca gɔ̱r ɛn ɣöö i̱ mun i̱ dee ra duŋ raan. Nɔmɔ thilɛ jɛ kä ŋuɔ̱t. Mun ɛ duŋ South Sudan kä ruacɛ mɛ dee rɔ kä naath diaal ɛn kɔn tin guic kɛ jɛ ɛn ɣöö mun te tet kädiɛn ɛ ci kumɛ South Sudan cɛ tekɛ tet thi̱n. Kä naath tin kɔn ɛ na̱k kɛ naath kiɛ naath tin kɔn ɛ duac kɛ naath kiɛ naath tin kɔn ɛ la gak kɛ naath kɛ kui̱ muɔ̱ni ca kɛ jiök ɛn ɣöö mun ɛ duŋ South Sudan. Ca tha̱a̱ny ɛn tämɛ thil ram bi lar i̱ mun ɛ duŋdɛ ɛn i̱ kumɛ South Sudan kä ruaadɛ bi mun bi thöpɔ bi mun bi mɔcɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ naan ci kɛn guic kɛ jɛ ɛn ɣöö ro̱ŋɛ kɛ ɣöö dee tekɛ mun. Ram mi ci yieth kɛ mun ca lat ɣöö ca i̱ bi woc kä mundɛ, kɛ ɣöö mun ɛmɔ ɛ duŋ South Sudan. Ɛn i̱ mi ci kumɛ South Sudan jɛ guic ɛn ɣöö ɛ ram ɛmɔ ci ɛ duŋdɛ ɛ duŋ ram ɛmi. Ɛ South Sudan bi ŋuɔ̱t bikɛ yuɔr piny ɔ ci kɛ latdan ca lat kɛ jɛ. Ci Salva Kiir Mayardit kɛn naath diaal kɔn ni muɔ̱n pinydiɛn ci kɛ ruac ɛmɔ ci kɛn ɛ lat kä ci kɛn warɛgak ɛmɔ ci kɛn ɛ tha̱a̱ny ɛn ɣöö mun ɛ duŋ nɛɛni diaal kiɛ duŋ South Sudan kä mun ciɛ duŋ dhuaar kɛl kiɛ ciɛ duŋ cieŋ kɛl kiɛ ciɛ duŋ raan kiɛ ciɛ duŋ mandɔɔŋ raan kiɛ gua̱ndɔɔŋ raan. Nɛmɛ jɛ ruacdan dee liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö go̱r kɔn ɔ dee lɛri dee kɛn ɛ gua̱n thi̱n kɔ̱kiɛn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Jɛn gua̱a̱thdan dee kɔn cuɔ̱ŋ thi̱n nɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye. ti bil.